Ditanyakan orang radhiyallahu anhu, ditanyakan orang daripadanya, peue teuma geuteumanyong, apabila naik matahari daripada magribnya, adakah diterima taubat hamba apabila ia taubat? Dan adakah diterima Islam kafir atau tiada? Dan adakah dinaikkan akan amal yang salih kepada Allah Taala? Adakah wajib puasa Ramadan dan wajib sembahyang atas orang yang Islam? Maka jika ada kamu kata dengan yang demikian itu, betapa mengerjakan dia, betapa mengerjakan dia mereka itu. Nyoe ya teuh pertanyaan nyang ka biasa-biasa ureuëng teumanyong. Ha? Ha, teuma biasa ureuëng hana geutanyong trok keunan. Berarti meunyo ka iék mata uroe barat ka habéh. Ha, berarti game over. Nyan tinggai sagai, meunyo na restart, restart, tapi hana pamain lé. Tapi udai, ha? Ha, nyan biasa ureuëng teumanyong, berarti meunyo ka iteubiet mata uroe barat ka selesai. Nyoe na pertanyaan ya teuh nyan. Seberapa lamakah matahari itu naik sebelah barat? Nyang jeuet keu pertanyaan, apabila mata uroe ka iteubiet rot barat, nyan tanyoe nyang ka biasa tadeungoe geupeugah lé gurée-gurée, tertutupnya pintu taubat. Ka keunan. Nyang meutamah daripada pertanyaan, na ureuëng geutaubat mata uroe ka iteubiet rot barat, artinya ka kiamat. Adakah kalau seandainya ada orang bertobat, ék geuteurimong tobat lé Allah? Nyoe saboh. Nyang keudua, na ureuëng geuseumayang mata uroe ka iék rot barat. Uroe óh watée mata uroe ék rot barat, gobnyan barô geumulai seumayang. Adakah seumayang gobnyan geutueng lé Allah? Keuteuntuan seumayang, geuseumayang gaya biasa. Hana geuseumayang keu timu treuk. Hana iteubiet, tanyoe biasa iteubiet mata uroe rot barat, taseumayang keu, iteubiet mata uroe timu, taseumayang keu keudeh keu. Nyoe watée iteubiet mata uroe rot deh. Seumayang teutap mantong keu keudeh, hana geudong keu keudeh. Meunyoe dong keu keudeh, teuntang uroe nyoe han sah, bèk lé tapeugah keudeh. Geutanyong lé ureuëng, na ureuëng geuseumayang bak watée nyan, ék sah? Ék geuteurimong lé Allah? Peurtanyaan nyang keulhèe. Na ureuëng óh watée mata uroe ka iteubiet rot barat, gobnyan geuucab dua kalimah syahadat. Adakah Islam gobnyan geuteurimong lé Allah ataupun hana geuteurimong? Ha, lhèe boh peurtanyaan. Peue tapreh teumanyong ureuëng droen, tanyong kon-kon treuk. Nampak nyang kana. Ha, tanyong nyang hana peureulèe, nyoe nyang nyoe peurtanyaan. Ha, peue tapreh ureuëng teumanyong. Jadi, peurtanyaan nyang peurtama, meunyoe teukeudi mata uroe ka iteubiet rot barat, teukeudi meunyoe mata uroe ka iteubiet rot barat, nyan pakiban hi ureuëng tobat, peue na geuteurimong lé Allah? Na ureuëng kafé tamong Islam, ék geutueng lé Allah? Óh lheueh nyan na ureuëng geuseumayang, geupeubuet amal nyang saleh. Ureuëng nyang beuramal nyang saleh, geumeuratéb, beuzikir dan lain sebagainya. Dan meunyoe teukeudi trok buleuen Ramadhan, ha, teubiet mata uroe rot barat. Pajan lé teubiet mata uroe rot barat nyan? Lam buleuen Ramadhan geupeugah. Nyang bèk na tanyong thon padum, alhamdulillah. Ha, nyang susah that, keu lheueh buet lagèe baroesa. Lheueh tabloe lilén-lilén ka tan. Ha? Keu jeuet meunyo até han timang, han timang. Ha, lagèe baroesa ipeugah buet lam puasa baroe. Ha, meunyo trok buleuen Ramadhan, dong uroe Jumaat, 15 Ramadhan, nyan mata uroe akan timbul keugelapan, lheueh nyan iteubiet mata uroe rot barat. Ka lheueh pih hana jeudeh. Ya awak peugah pih hana kutuho lé. Hana jak phonih-phonih. Memang na dalam kitab tafsir. Dalam kitab tafsir tentang masalah ayat, ha, bak surat peue? Ha, "Iza zulzilatil ardu zilzalaha." Goncangan yang sangat dahsyat. Kapan itu terjadi? I dalam nyan, bak tafsir Jalalain, ha, na hadis, ha, dhaif tidaknya, tetapi sebagai gambaran peringatan kepada geutanyoe hana masalah. Geupeugah lam buleuen Ramadhan. Man Ramadhan pajan? Nyan hana soe teujan. I Nabi sendiri ka lheueh neupeugah. Teugeutanyoe lé ureuëng nyang tanyong, padahai watée nyan Jibril, "Wahai Muhammad, mata sa'ah? Kapan kiamat?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Anta wa Rabbi a'lam." Artinya, mas'ul, orang yang bertanya, daripada yang ditanyakan lebih paham. Itu urusan Allah. Hana geubri thèe. Tetapi tanda-tanda jih na. Nyang ka jeuet inoe na pertanyaan. Ha, iteubiet mata uroe rot barat. Paih lam buleuen Ramadhan, meuseue. Na payah tabeudôh sawo lam singoh beungoh. Ataupun nyoe ka lheueh taniet, ban tajaga singoh beungoh mata uroe tangieng-ngieng keudeh, hana ban tangieng ka ideh. Peue jeuet reuboh sarimi lom. Ha, ataupun jeuet jak pajoh watèe tinggai beuklam. Ha, nyan mata uroe ka iteubiet rot barat. Nyan kiban hi meunyoe lagèe nyan keujadian. Ha, peue na wajéb puasa, na wajéb seumayang di ateueh ureueng Islam. Nyan meunyoe meunan peurtanyaan, maka geujaweueb, "Tiada diterima lagi taubat orang-orang yang sudah ada mukallafnya atau orang yang bermaksiat, dan tiada lagi diterima Islam orang kafir, dan dinaikkan kepada Allah Taala segala amal yang saleh, dan segala hukum yang wajib dan sunat dan lainnya, tinggal atas halnya, dan matahari berkekalan yang demikian itu hingga tergelincir, kemudian kembali jatuh pula seperti adatnya." Hana lé ka abéh. Sabab nyang tinggai beungoh nyan, neupeugah dalam kitab nyang laén, nyang tinggai bak beungoh mata uroe iteubiet rot barat, munafék ngon kafé. Ureueng meuiman, tinggal imannya saja semiskal zarrah, meuseue teungoh beungoh mata uroe iteubiet rot barat, meuseue. Ateueh nama ureueng nyang mantong na iman, geuakui iman gobnyan lé Allah, walaupun iman gobnyan ubé dhôi po, malam nyoe meuninggai. Teungoh beungoh seureuntak meuninggai. Ureueng nyang na iman, ibadat hana ibadat, tapi gobnyan na iman, nyan meuninggai mandum. Ngon peue sabab meuninggai, kiban cara sampai meuninggai, neupeutreun rihun bardah. Angén leupie. Angén leupie nyan na pernah geupeutreun jameun lé Allah Taala untuk neujaweueb doa Nabi Musa watèe Fir'aun jameun dipoh aneuk umat-umat Nabi Musa, yaitu Bani Isra, diilanya lé Fir'aun. Ha, ipo aneuk miet, itanom aneuk miet, manyak-manyak. Ha, ipeusaban lé Fir'aun. Maka watèe nyan seudeh that. Lam masa seudeh-seudeh nyan, ha, beudôh ureueng-ureueng Bani Israel nyan peugah bak Nabi Musa. Maka Nabi Musa neupeugah bak Allah Taala, ha, pakriban cara nyoe ka keulewatan that Fir'aun. Hai lam ileumèe Allah Taala, memang ka geuneuk jok. Teuma tugaih rasul untuk meulapor, karena mandum na jalur. Ha? Ha, han jeuet jih langsong-langsong, nyang ka jeuet inan peureulèe keu gurèe. Lé umat peureulèe keu nabi. Lé ureueng di miyueb nyan peureulèe ureueng nyang geukeubah lé nabi, han sit tajak keudroe teuh. Nyan tajak keudroe teuh han trok. Ha, meu ureueng jak u blang pih, payah geupeurunoe, kubeue payah tapeureureue. Ha, pula ureueng nyang hana geuteupeue sapeue. Ha, jadi tabiat nyan, meunyoe teukeudi ka lheueh tapeurunoe bèk lé ureueng, kubeue malém. Asai tatem nyang meurunoe. Nyang bèk takheun meunoe keu hai kuajak, ampôn tajak teuma. Kujak hana kujak. Gaya nyan cit. Nyan kon. Berarti gohlom sép. Ha, pakon gohlom sép? Mungkin tajak sép. Ganjaran untuk jeuet han sép. Lôn teuingat lôn beurajih até peureureue kubeue. Ha, lôn jai keue. Abu Syik lôn jai likot. Hue kubeue, kubeue ban pan geupeurunoe mu. Wie geukheun. Nyang wèk geutanyoe. Mai kubeue ka ingieng taloe, ingieng taloe, kamoe wie ka iseutôt keudroe. Rupa jih tabiat nyoe beurubah, bèk ilèe bak ureueng, kana tapeugah bunoe, tabiat nyoe beurubah buhan. Beurubah. Meunyoe sabe-sabe beurubah, tetapi sesuai dengan ilmu. Meunyoe teukeudi hana lé ureueng peurunoe, geuseupôt. Wie, treu, kajak laju hai. Ha, meunyoe ka hai brigade ni, iseupôt yok-yok. Kubeue meu ureueng pih na. Nyang i dayah nyan, teuka lheueh tailanya-ilanya, hai theun lé. Ipeuplueng tong-tong. Nyan lagèe kubeue peuplueng yôk. Ha. Ha, ék theun. Tapi meunyoe ék theun carông keudroe. Lagèe kubeue tarek ndok nyan ka hana roh poi kah? Ijak ju keudroe, ilhat keudroe. Ha, itreun ju keunoe gampông. Hana payah, hana payah, hana payah, hana payah kawai. Artinya, meunyoe dengan ilmu, jangankan manusia, binatang saja punya kehidupan yang bisa diatur. Ulam tanyoe ureueng, nyang bèk tapeugah-peugah hanjeuet. Meunyoe ureueng geupeugah kahèk kuabeuet droe ku hanjeuet, sikon geuabeuet, hana mo. Meunyoe tajak biet-biet lillahi ta'ala, peue pasai hanjeuet? Meunyoe jak kareuna hana mo, meuteumé ureueng droeneuh inoe hana mangat muphom nak jak. Bèk na jak lé deh. Nyoe soe hana jak beuet kukeuré u gampông. Berarti teuh na lam ulèe teuh bèk keuré u gampông. Peue nyang geupeugah, ha? Meuklèh-meuklèh. Badan inoe. Até ho-ho lé. Nyan tang teungoh beungoh klo teuh. Nyan ka biasa, hana maceh, hana meucéh malam nyoe. Hana meucéh beurangkajan-beurangkajan. Geutanyoe meunyoe até teuh teungoh ijak u laén, nyan peue nyang ipeugah lé ureueng hana teuhée. Tanyoe taduek empat, ibireuen. Até teuh teungoh ilhok teuma. Nyan ureueng meukat, trok ureueng nyang meubloe, geutanyong nyoe padub, hana teupeu seuôt. Trok ureueng lam keudè hana teupeu tamong, hana teupeu. "Assalamualaikum," hana seuôt. Nyan kon sombong, pakon teungoh klo. Pakon klo, até ka imeurawon siat. Jadi, meunyoe até hana konek ngon punyueng, nyan bubak miek han deuh. Han deuh tadeungoe, han teupanggil, hana jiwa. Ha, maka jih lé geutanyoe, biasakan hati bèk jiôh-jiôh that ijak. Takot-takot meunyoe jiôh-jiôh that ijak, takoh jalan han rumpok abéh. Ha, iplueng meuto, isampoh teuh inan. Ha? Meunyoe teukeudi lé geutanyoe biet-biet taneuk meurunoe, nyoe insya Allah Taala jeuet teuh. Óh watèe Fir'aun ka imubiet, neupeugah lé Jibril geutreun, "Musa, peugah bak ureueng nyoe teumalam mulai poh 3 meugreb bèk na nyang teubiet. Lockdown." Ha. Pane awak nyoe lockdown, Nabi Musa ka lockdown. Ma watèe nyan hana bahasa lockdown. Ha? Masa Nabi Musa ka na lockdown. Yang melakukan lockdown pertama yang tercatat ka dari likot nyan na, tapi hana soe catat kada. Nabi Musa ka neupeugah lockdown. Peurintah Jibril. Ubena bintéh rumoh, jeuneula-jeuneula nyan, bangunan, teumpat keudiaman ureueng droeneuh, dho mandum. Bèk na ruhueng nyang teumbus angén. Jadi uroe ureueng umat Nabi Musa nyan, uroe ka geukeureuja. Jak cok tanoh geudho mandum, ka bèrèh ka lheueh geudho, geupeugah, "Nyoe teumalam bèk na nyang teubiet." Kenapa? Allah Taala nanti malam akan menurunkan azab berupa angin yang sangat dingin, leubeh leupie daripada salju. Ka keuh lagèe nyan keujadian. Teuma dosis jih hana geupeurayeuk. Jadi aneuk miet tinggai beungoh kreueh, aneuk keuluwarga Fir'aun nyan kreueh. Dalam sejarah cekang, kaku. Meunyoe itamong rot idong, kreueh utak. Itamong rot babah, kreueh jantong. Ha, yue pakai masker. Kan kek. Kek masker. Singoh watèe mata uroe ka iteubiet rot barat singoh, malam nyoe Allah Taala geupeutreun angén nyan sigoe treuk. Jadi ubena ureueng meuiman meuninggai mandum. Pakon? Bèk meurumpok kalon singoh beungoh teujadi goncangan, singoh beungoh iteubiet mata uroe rot barat, nyan bak watèe nyan cukup seungsara ureueng. Maka apapun jenis ibadat yang dilakukan tidak dikategori lagi adalah ibadat, hana urusan. Ramé ureueng beuet Quran beungoh nyoe. Teuma meunoe até geubuka Quran hana lé tulisan. Keureutah tok tinggai. Sebelum mushaf itu tercabut, bareh-bareh Al-Quran, huruf Al-Quran tercabut, maka baca. Óh watèe geungieng hana lé tulisan bak Quran, karena ureueng jak samadiyah-samadiyah lagèe nyoe keuh. Tinggai kadang beungoh nyan. Pai deuh mata uroe rot barat, keu mantong jaga keuh. Hana meuninggai saboh. Berarti hana roh nyan. Geuklik ubé raya geujak baca kulhu han teuingat lé. Terhapus Al-Quran dari kertas dan daripada hafalan. Nyang tinggai bak beungoh nyan munafék ngon ureuëng kafé. Ateueh nama ureuëng nyang seulamat, nyang geukira seulamat. Berarti nyang meuninggai uroe nyan, nyang meuninggai malam nyan, adak gobnyan le that desya, uroe kiamat na proses keuluar daripada neuraka. Teukeudi tamong na teubiet. Teuma adak jih bék tamong phon kon. Sabab nyang ka tamong ka masalah. Beda jeuem. Jadi beda jeuem, beda uroe, ha. Ha, tameudoa phon kon beubék tamong. Bak Allah Taala tailah daya kiban cara bék lah. Ha, jadi cara untuk tahapus ata nyan, tanyoe beuleu taru ie mata ingat keu desya. Dubna tutong neuraka. Seberapa banyak air yang ada di lautan, kalau kalian ambil semuanya untuk kalian padamkan api neraka, ketahuilah, api itu tak cukup untuk dipadamkan oleh air laut dan ubena ie nyang na dalam dunia. Teukeudi geupeugét laôt saboh treuk di Allah Taala sabe ngon laôt nyan. Ubena ie nyang na lam laôt nyan taruwah dalam nuraka. Jangankan padam, berkurang panasnya pun tidak akan pernah terjadi. Air laut tak bisa memadamkan bara api neraka. Tetapi setetes air mata yang kamu menangis untuk ingat dosa, insya Allah neraka itu akan padam bagimu. Allah Taala bahkan geuyue klik tanyoe, bahkan geuyue meudoa geutanyoe. Wa ainin la tudma. Allahumma inni na'udzubika min ainin la tudma. Ya Allah, aku berlindung daripadamu mataku yang tak pernah menangis di saat aku ingat kepada dosamu, kepada dosa yang telah aku lakukan dengan dirimu. Tanyoe hana pernah tamoe, nyoe berbahaya. Meunyoe mata tanyoe han item klik, berarti até tanyoe ka maté. Meunyoe até udeb, mata tetap menangis. Meunyoe ureuëng hana lé ie mata, berarti ureuëng nyan hana lé perasaan. Meunyoe hana lé perasaan, jangankan untuk berbicara neraka, ke syurga pih hana galak lé. Maka dalam hal nyan, óh watée beungoh nyan, hana lé sapeue na. Abéh. Hana lé kehidupan, siapa pun tak akan pernah diterima. Aneuëk-aneuëk miet, aneuëk miet nyang gohlom balek, meusigoe meuninggai. Aneuëk barangkapeue, bah aneuëk kafé meuninggai malam nyan. Karena azab terbesar sebelum sampai neraka, yaitu goncangan yang terjadi pada hari nyan duroh peue-peue nyang na. Kiban hi mata uroe bak watée nyan, geupeugah, iteubiet mata uroe dari barat, ilôb rot timu, lagée biasa. Berarti lheueh ilôb nyan hana iteubiet lé. Ha, itu ijak dari barat, ha, ijak dari barat, ilôb keudeh u timu, 12 jeuem ka ilôb. Ha, seulama 12 jeuem ka ilôb, singoh beungoh, hana lé sapeue na. Memang ka keureutam-keureutum uroe nyan maté ureuëng dum, maté ngon meugila-gila. Rhot nyoe, rhot jih, peue nyang na. Hancurlah dia, hancurlah dunia sehancur-hancurnya. Geupeuhanco lé Allah. Maka hana lé arti sapeue-sapeue. Hana arti keukayaan, hana arti keumeuwahan, hana arti geutanyoe pangkat dan jabatan, sapeue-sapeue hana yum bak watée nyan. Jangankan untuk tapreh watée nyan, meutrok lam kubu pih, gohlom trok lam kubu, meureumpok ngon Malik Maut. Tidak ada yang bisa menyelamatkan kehidupan. Nyang hakikat droe tanyoe na maté. Ha, mandum tanyoe tuha muda na keujadiannya. Maka sebelum terjadi, geuyue persiapkan. Ha, geuyue persiapkan droe. Ubé-bé ék tapeusiap. Nyang bék tapeulalée droe. Meunyoe han jeuet geuyue jak meurunoe. Pakon geuyue jak meurunoe? Karena deungon tameurunoe, andai kata han jeuet, geutanyoe paling tidak na jawaban tajaweueb bak Allah, "Ya Allah, lôn ka lheueh beulajar, teutapi ya Allah, rahmat keu lôn hana gét leungkap." Geuteurimong lé Allah. Sabab nyang geuyue ta'alum. Hah? Nyang wajéb jak meurunoe. Hana wajéb jeuet. Nyang wajéb jak meurunoe. Jeuet hana wajéb, tapi beujeuet. Nanoe. Jak beuet wajéb, jeuet hana wajéb. Cuman sampai jeuet. Meunyoe gohlom jeuet, jak beuet sabe-sabe. Ha. Meunyoe tapeugah wajéb jeuet, nyoe tanyoe le that aturan. Roh tajak balik aturan Allah Taala. Teutapi meunyoe tanyoe na tajak sabe-sabe, roh tanyoe dalam ta'alum. Meunyoe kalau seandainya meuninggal geutanyoe, geupeumeu'ah lé Allah. Meunyoe teukeudi han item jeuet teuh, Nyan pih tatanyong bak Allah, "Ya Allah, pakon lôn han item jeuet? Seubeutôi jih lôn nyoe pakriban, ya Allah? Pakon até lôn ka maté peurasaan, ya Allah?" Nyan lagée geutanyoe kan tabuet Quran harôh tabaca. Óh lheueh nyan ka han ék tabaca siuroe sijeuem, han ék tapeutamat Quran, han ék tabaca siuroe sijeuem, han ék tabaca siôn teuh. Han ék siôn, meutujoh boh huruf, meutujoh boh ayat. Han ék tujoh boh ayat. Meulhée boh ayat. Han ék lhée boh ayat, saboh ayat, tapi beubuka Quran. Óh watée tabuka, meusaboh ayat nyang tabaca. Nyan siat dui seumayang mat lom Quran, seumayang ikeue Quran. Ya Allah, putra salah lidah lôn. Ya Allah, putra salah lôn. Pakon lôn nyoe lôn mat Quran, han roh lôn baca? Putra salah lôn, ya Allah. Meunyoe memang salah nyoe neuteupeue lé Droen, ya Allah, neupeumeu'ah lôn, ya Allah. Kareuna hana soe keuneuk jaga geutanyoe, baik i dunia dan akhirat, meunyoe geutanyoe hana ék tapeuseulamat asoe Quran. إن الله وملائكته يصلون على